So from here, from this point here nara vagatang point ji liaton hili kalaga view thak me ka kuipaire. We'll go up to the minar. Hello and welcome to Meisum. Madam Saikoli Orisa wena Meisum li welcome sadle ye. Achon thang I Kolkata wena zat pol ka hawra wen zat pol laka Ayah Sambalpur tak shung nei. Klam hai la na o tsagi ji sakwe laka ari thor hi Hirakud Dam. Hirakud Dam world longest dam, earthen dam. He Orisa li clay ne, Sambalpur li clay ne. You kunugli dam le tak leji. Ji in a dam baji mthame the view pakwi laga ji take vai sake. Hili dam hi Hirakud Dam hi 1946 li commission kasane 1947 li construction ho pol laga 1957 li kupne dam hi wi kapung khani le ya kana ba kanti minar khani le kapung khani akana kanti minar akana Nehru minar da atung jili ara minar jili ka laga kikle dam ji view mthame da quick paisa ke dam hi 4.8 kilometers kasang ne total distance we reservoir kasang ji total 55 kilometer kasang ne the longest dam in the world. Sambalpur, Orissa, Sambalpur hi the Orissa live hak makeup gi town lila ching e ji pai Bhubaneswar le and then you have Orissa live Katak le chen Katak withili ari Rolkela le Rolkela withili Sambalpur the hikda bin hina city ka sai atung wi kikle hi ma show ma da ma ka yang bai thru akshida ina atung ni ka laga ka take five sage Sambalpur wena Sambalpur town wena Hirakud Dam hi 16 kilometers tai so nathum na Sambalpur li yaw thuira ka Hirakud Dam la ra yang bai re itum nang nui le laga school li lai ka tam thran li Hirakud Dam we maram li la tam mai so that is it dam hi kikle mang maning la ya dam hi li minar wi bam hi na kan minar wa ku hi na hi ropway la sat le ye ropway ya ka hi na ara jingjili thai ta pai nik la che ra jingli para khak le ne chili ropway na ta pai chine atung review thak me le sare chen atung we na ka yang phaisa se okay hena la yang pa ye ka hi review ba hi lim tha me da ya atung hilia ton hili ka la ga view thak me ka khui pai re ka hena la view deu ka yang khui se hili dam hing na nai ping hili industrial area background hili thai le ra dam we downstream ji chili long ta dak le ne ina atung le ka laga catch take we'll go up to the minar and let's see chile so we go up sadly Kerem kong ba le ka the important places being happening the vlog sa vai sa oh atung hili ba mi chung ka le vlog sa le so this is the viewpoint in a heat show take 5 seconds
background hili mathaining lena camera je full je home igna so that you'll be able to see hine dam with full view je downstream je hili lera hili ach sluice gate kya shot laglam theidra ka athum na khang the peak monsoon adamli sing murder roya kha raj we sluice gate ji the magthumra hangmati lag song bai dang hang gi ta sho ga floods la chung ga shok bai dang ke jang ga ba hi dam hi flood control wang akha purpose ka khni na hydroelectric power generation wang akha chena khangtei ba irrigation purpose we le pa mai chena hili thai dak le ki choi dak le che ter ji full force in hili akha araj lakha akha shong 64 akshong 34 the sluice gate 34 you might there grass gate 34 sluice gate 64 total 98 gates li dang pang jang kat the rung probably so from here from this point hi na ra bagatang wi point ji wi camera hi sum masawar ra bagatang ara ga phungjili chin nehru minar ni dang ji wasung de ji 4.8 kilometers ni ji so this is the longest dam in the world earthen dam in the world Hirakud dam ni hi Orissa lik le cha and showing in it reservoir bachi yang ra ji ka this side minar wa tung we na yang ta ga hili the Iglesa Faila Park now the Leshamite le cha and then side reservoir ji atung song we reservoir ji ni so this is the reservoir ajon thang we have ta actually work jingbang line roi the through level the tree guy the dam ji ki ji chung ga shoi the click sane so that's it that is that jingbang tau se actually weather forecast see afternoon whenever Kazing Pangline Aurora the Hangli and then across Orissa 17 districts heavy rainfall we warning leading a red alert lately chief minister survey sadly assessment quickly and then from Saturday Kikley whenever come away never Kazing ji Chhattisgarh Vak Pang Mai Aurora the Hangli Chidaiga we north western Kikley Orissa Vaki Kazing Bangline Arolaga min Terji Kongbing ji Hakai the flood shock by chance li the Hangli so that's just a small glimpse of Hirakud dam travel salaga in a kind of the important places visit Sali saga vlog sami khai sage here nothing so stay tuned sing dau gara ba kasala sadle ye and then chui the ka thwe the khaksila deoga pangsangai vlog hi muk rang laga atung ni kai ngai re dam ji wi song fui huai na ka ne ra ni ba laga song tangau bi ni ka chili photography videography allow ni sa je na kiklem sa je ara ga dung kai sau ge inam lai kha ka ki dam hi Mahanadi Kong Orissa we make up ji Kong li dam hi kasa one of the largest river in Orissa ara hanungau ge next week ram basa ka apam khamatha or important sabam le saga chili vlog sang bi now okay bye for now